Sus. Ben, tingnan mo Ben. Oh. Grabe Ben. Hilahin ko muna. Oh. Sus. Nako. Ano haba. Hanggang dito lang muna Ben ha. Magtanggal muna ako Ben. Oh. Minilok Island. Sus. So, may mga burbuka na. Kita yung guntaw. Video ko na naman Ben. Tignan mo Ben. Oh. Sus. Grabe Ben oh. Oh. Hirap na hirap si Tuto magbatak. Parang hindi na yan isda. Sus. Ganyan na yan Ben. Na. Sus. Nag-suruntukan baga Ben oh. Oh Ben. Oh oroy. Tignan mo. Hirap to kasi Tuto mag-uhak ng lambat oh. Ah. Oh, nadahila niya isang balde oh. Di ba Ben? Ganyan na yan Ben. Sus, kahaba pa man. Ah. Oh, tama ko ilang kilo yan alsa-alsa niya na yan oh. Sus. Ginuong isda dito. Ah, kahaba talaga Ben. Tanggal mo na ako Ben. Malalaki-laki na pati sila. Oh, tanggal mo na ako Ben ha.